Better me why. Wake up, better kade. Akwema do kweteme, abomada bodeme. Jekpo gampo de mando tento meme awa kulu no. Feme si yen do monje me ton weka me si yen do monje me ton wefe. Ewe zombo yen no do kanchi khoe, ayirin khonko. Josué, viens regarder. Ah oui, papa. Si t'es là, c'est pas blaguer. Ah, oui. Oh, mais le budget, mino. Oh, toi, quand même, le chocon, le ya, wa, mon doigt. Madame, non. Le vite. Maman, quoi, quoi. Ça vite, moi, bon, non, cosine, toi, quand même, bon, type, le moto, pas bon, pas encore. Hey! Billet de banque, mais. Chakiro poison me vite. Chakiro poison me vite quoi. Edi, na donu e. Edi, yo aroye. Bere. Fide buwe adia. Ai pe me de gbere bo na e buwe o. No vite. Ako e bi o ya na e bi o ya. Vite. Te po bo na me o. Ma nepon. Et là, vous êtes symbioné ado. T'es comme on Bon, de donner simplement. Na bon vite. Pourquoi ma na wada gbenu yo? Ah, na. Eh? Me fio e yon di. Chakiro ko e tipo na mi. Na teni. No hablo. Ah, c'est quand ako atasi. 300. Assez 100 francs. Vous vi point né. Et na ko 500. Ton ko e yon kwa padanu. Ko so mo no ene aya wa ya kwa pade onu so mo. E be wa. Ede nkan na do nu. Chakiro ko yon so nu yo. Kwiri ko to no fa. Na ko awun. Ko to no fa se ko do nu ene. Ko to no fa wi bo ko ko te wi ne wi. Do nu male on dosi. Wa no te. Kwiri so ni ro ko de nu ne si ko. Bo ko. Me da you e na mi o. Bo e ma bro mi e ma te ko ko ni bo e ko te wi ne wi. Eyan. Do nu won dosi kwiri. Eyan papa. Better me why. Wake up, better kade. Akwema do kweteme, abomada bodeme. Jekpo gampo de mando tento meme awa kulu no. Te. Atasi kwa ezenye di na so nwelo aria. Elu. Okay, Baba Kadoni, Tony, or Mamma, not Donny, and see like Pimmy, I man. Hey, when you will really lay up. Papa. Hey, yes, fatigué. Même là, il y a des dames. Ah bon, mais qu'est-ce qu'on est? Non, via solo. Les mises en miroir. Attention. Moi, mi m'a dit, Rosie, laisse informer. Ah, mon gros, on doit aller. Eh, oh, Edouard, avant que Rosie laisse informer, dis moi, t'as arrêté le film de Didan. Dès que moi, mon converse ici, bon, comme les micades donné, non, on va sortir qui le propose sur le nez. Ça, je veux pas me comparer, moi. Ça, je veux pas me comparer, moi.